For today's ganap, may-ada kit hihimuon. Aram naman niyo kay kon nano ini nga akon ginkakaptan. Bali, magtatanom kit ngani yana Bermuda. Ngadi sa fish pond. May-aon na ngani kami ngadi ginpanguha nga Bermuda nga igtatanom. Bali, sugad la siton siya kadamo, tapos puputol-putolon ko na la. Ngan, didi la gihap nga fish pond sa luyo san balay. Harani man la siya, tapos an Bermuda ngadto namo ginpanguha sa may kalye. Ito naglalahos na sa agihan. Kapresko kaya sini ngadi nga spot. Kadamo san kahoy, mga lubi, ngan iba-iba nga puno sa prutas. Pero waray pa mga bunga an iba kay diri pa man season. As in, an balay namon ngadi napapalibutan san iba-iba nga mga puno. Kaya mapresko talaga siya, lalo na pagkulop. Tas adi na ngani, gindadara ko na an Bermuda sa tabok. Nada kasi siton nga spot siya igtatanom. Anyways, ini siya nga fish pond. Waray pa ginbutang nga bag-o nga isda. Gin-harvest pa la kasi, tapos kahuman, ginpaayos muna bago butangan utro. Kaya medyo naghaluag, tapos marigsok pa an tubig. May-ada mga dahon, tapos iba pa nga rigsok nga ginpapalid pa kada. Lalo na yana kay mahangin an panahon. Pero kay intatanggalan man iton siya. May-ada man siton net nga pantanggal talaga sa rigsok. Actually, may-ada ngay-an iton dida mga isda pero mga digtoy pa. An mga dati pa daw kasi iton. I mean, mga anak na iton sito ginbutang dati nga mga isda. Kaso la kay diri na daw kuno magdadagko kaya bubutangan na la sin bag-o. Anyways, kaya ngay-an bubutangan namon ngadi Bermuda kay para pag maghaluag kasi siya, mabaysay pagkit-an. Parehas ngadto sa front namon sa balay. And then sa amon iba nga mga hipid. As in, may-aon talaga mga Bermuda an front. Kaupay kaya pag-imdan basta may-ada Bermuda. Nakakadagdag talaga siya san kapreskohon. Tapos, bubutangan pa liwat ini ngadi sin iba-iba nga mga pananom. Tsaka bubutangan pa liwat kasi ngadi kubo. Anyways, habang nagtatanom pa kita Bermuda, shout out muna kay Sir Jovin Baksal, Bonifacio Galupo, Dino Baluyot, JR James Jr., Ryan Salazar, Biconyado Kent Eman, RJ Vlogger, and Liang Dulim Duran Lupega. Shout out po sa iyo. Ngan thank you talaga sa pag-support niyo san akon mga simple vlog. Aram ko nga kaurugan sa iyo, taga ngadi la sa Northern Samar. The best kam talaga ngan solid an iyo pagsuporta. Kaya salamat, ngan pasensya na sito mga diri ko pa ngadi na-shout out. May-ada pa man kita next video. Anyways, waray ngani kay-an ngada abat. Kadamo na san akon nabutang nga Bermuda. Sugad la ngani siton an akon pagtanom. Ginpuputol ko muna antes ko igbutang sa tuna. Diri man siya as in halarom gud an ginbubutangan. Tsaka mala kasi kadali la mabuhi san Bermuda. Bisan ngani haon diri nakalihon an tuna. Ito ibubutang la talaga an Bermuda, mabubuhi gud siya. Pero ambot la. Basta sugad na siton an akon pagtanom. Bahala na siya kay kung mabuhi siya o diri. Anyway, so nakadi ak ngay-an. May-aon liwat ngadi iba nga tawo. Hipid ngani ito namon. May-ada kasi sira ngadi tangkal ngan may alaga sira nga baboy. As in, permi talaga ito nira ginlilimpyuhan. Tsaka diri man kasi makuri sa tubig kay kung maglilinis ka. Kay adi man la nahipid an tubig. Kaya pag may alaga ka nga sugad siton ngadi, diri ka talaga mahuhubya paglinis. Anyways, patapos na ngay-an ak sini ngadi. Ngan last na iton nga Bermuda nga akon igbubutang. Tsaka medyo kasuol na ngadi sini san ak gutok. Pero keri la, kay yana man la ini. Tsaka kay waray man ak kasi nahihimo. Kaya kay kung nano-nano na la an akon maisipan. Yun lang, guys. Thank you and see you sa next video. Bye!